Saluton al ĉio, jen ni dia via dio. Hodiaŭ mi volas prezenti novan temon kaj ankaŭ mi volas prezenti ties historion. Do la temo de ĉi tiu videoblogo estas ciframono kaj tio, ke ni kiel esperantistoj devas ĝin subteni. Kaj la historio estas jene. Do antaŭ monatoj aŭ eĉ jaroj mi ofte frontiĝis kun problemo. Mi devas ĝiri monon inter mi kaj alia esperantisto eksterlanda. Kaj ĉiam estas problemoj. Do enue mi devas presenti kial estas problemoj. Vi ĉiuj scias, ke mi posedas la plej grandan YouTube-an kanalon kaj ankaŭ mi posedas la plej grandan Esperanto-firmaon en la mondo. Mi ne diras tion por fanfaroni, mi diras tion ĉar ĝi kaŭzas al mi tiom multe da fekaj problemoj. Do enue, kiel YouTubisto, mi ofte devas pagi al esperantistoj por fari aferojn, ekzemple miajn grafikaĵojn aŭ eble de foje al foje muziko kaj tio plu. Sed kiam mi volas pagi al iu, mi ĉiam devas uzi hazardajn servojn, ĉar mi neniam povas uzi la saman servon por ĝiri monon de mi al alia esperantisto. Kaj kiel posedanto de firmao en kiu laboras homoj de ĉirkaŭ la tuta mondo kaj el ĉiu lando kaj el ĉiu kulturo kaj lingva grupo, mi neniam povas trovi unu solvon por sendi monon al ĉiuj el ili. Eble mi povas uzi TransferWise kun tiu homo, eble mi povas uzi PayPal kun tiu homo, eble mi povas uzi rektan bankan giron kun tiu homo aŭ kun tiu grupo, sed kiam mi volas pagi por iu servo aŭ aĉeti ion, neniam estas facila solvo kaj ĝi kaŭzas al mi tiom multe da ĝenado, mi supozas. Mi simple volas diri, ke ĝi ĉagrenas min. Do mi multe meditis kaj pensis, kiel ne estas facila solvo, kaj tiam kompreneble mi tuj batis min mem, ĉar mi scias pri la solvo. La solvo estas ĉifrovaluto. Mi simple estis pigra homo kaj ne vere esploris la temon. Do mi komencis esplori la temon kaj diskuti ĝin kun aliaj esperantistoj kaj mi supozas simple multe legi. Kaj ju pli mi legis, des pli mi komencis kredi, ke ni kiel esperantistoj honeste devas subteni ĉiframonon. Do post nun, kiel esperantisto, YouTubisto kaj posedanto de firmao, mi intencas subteni ĉiframonon. Kaj la unua ŝtupo por mi simple estas akcepti donacojn por ĉi tiu YouTube kanalo per ĉiframono. Kaj kompreneble mi devas elekti unu el valutoj, ĉar estas tiom multe da diversaj specoj kaj mi ne volas, ke unu esperantisto uzu bitmonon kaj unu esperantisto uzu ekzemple moneron. Mi volas, ke ni ĉiuj kiel esperantistoj uzu la saman valuton, simple por faciligi aferojn. Eble por diversaj kialoj vi volas uzi alian, sed mi kredas, ke ni bezonas unu ĝeneralan valuton. Do post nun mi intencas subteni nur du. Se vi volas subteni alian, fek al vi, mi fajfas. Mi subtenos Miriadon kaj Moneron. Kaj mi diros, kiel en estontaj filmoj mi elektis ilin du, sed mi kredas, ke ili estas la plej taŭgaj. Do mi esperas, ke mia deklaro, ke mi subtenos ilin, instigos al vi, la aliaj esperantistoj ĉirkaŭ la mondo, ankaŭ subteni ilin. Kaj mi intencos en estontaj filmoj eĉ prezenti, kiel vi povas ĝin aĉeti, kiel vi povas ĝiri ĝin, kiel vi povas interŝanĝi ĝin, kaj tio plu. Kaj mi honeste kredas, ke ĝi simple povas faciligi aferojn por ni esperantistoj. Mi scias, ke jam ekzistas kelkaj solvetoj en Esperantujo, ekzemple la UEA banko servo, sed honeste ĝi estas tro lanta, ĝi ne taŭgas en moderna mondo. Do mi intencas subteni Moneron kaj Miriadon, kaj tio estas esence ĉio por ĉi tiu filmo. Se vi ŝatis ĝin, vi scias kion vi povas fari: ŝatu ĝin, diskonigu ĝin kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi pagos al iu per ĉifrovaluto por mortigi vin. Kaj kompreneble, se vi ŝatas la filmon, donacu al mi per la adresoj en la ligilo sube.